Татку, gdzie jesteś? Jak zawsze nas zaskoczyłeś. Jesteś tu? Bo płaczemy. Nie płaczcie. Nie ma mnie tu. Nie płaczcie. Tu mnie nie ma. Zszedłem ze sceny niepokonany. I przecież największą klęską jest nie wyciągać wniosków ze zwycięstw. A geniusz nie polega na tym, że wie się więcej, tylko że wie się wcześniej. I wiesz, kochanie, kochani, czasem trzeba iść już własną drogą. A jeśli nasze myślenie zbudowane jest na prawdzie, to jest szansa, że wygramy. Jeśli oczywiście dobrze wybierzemy rodziców. Nie płaczcie nad moją trumną. Nie płaczcie. Nie mam mnie tu. Ale jestem. W waszych kochających mnie sercach, w waszych tęskniących oczach, w każdym niezapomnianym wspomnieniu, w słońcu, które grzeje waszą twarz, w dobrej pogodzie, którą przywoziłam, w bezkresnej wodzie oceanów, w ciepłym wietrze, nad chmurami, w najpiękniejszych miejscach na ziemi, w każdym pięknym budynku, w filharmonii, muzeum, w każdej świątyni świata i w tej, której modliłem się przez wiele lat. W Brancusi, Fontana, Starowiejskim, Markowskim, Kantorze, Mitoralu, Verdi, Aidzie, Rigoletto. W tonach książek, starannie układanych w przepastnych bibliotekach. W słonikach z podniesioną trąbą i wszystkich dobrych znakach. W podróży, w samolotach, w samochodach, ciągle na nowych drogach i autostradach świata. W małych restauracyjkach na Sardynii, Toskanii i wykwintnych lokalach stolic. W niedzielnym obiedzie, w moim ulubionym aglio olio peperoncino, jagnięcinie, foie gras. I placku babuni. W toście za miłość, który wznosiłem z wami. Saint-Julien, Château-Chevant-Blanc, Sesikają, Château-Azon. W inspirujących dyskusjach o świecie, gospodarce, polityce i prowokacyjnych, zaczepnych sądach. Wizjonerskich planach na lepsze jutro. W dobrej, nieznoszącej sprzeciwu radzie, budującym komplemencie, przekornym uśmiechu, dobrym żarcie. W czułym, kochającym dotyku, wyrozumiałym w spojrzeniu, w czystym wzruszeniu i zatroskaniu. W każdym opiekuńczym i pomocnym geście. W tych, których dotknęłem swoją duszą i inspiracją, którym chciałem dodać skrzydeł. W niegasnącym świetle, wielkiej odwadze i sile, życiodalnej radości i pięknie. Nie płaczcie nad moją trumną. Nie płaczcie. Tu mnie nie ma. I uwierzcie mi, bo trzeba wierzyć, wierzyć, wierzyć bez końca i kochać bezwarunkowo, bo miłość jest potężniejsza niż śmierć. Twoja, nasza.